Here is the road trip for 2013. First we will take the ferry from Larvik to Hirtshals. Then we drive through Denmark and sleep in the car somewhere in Germany. The next day we arrive in Amsterdam and explore the city. After that, a trip to Nürburgring racetrack. In the evening we go to Brussels and stay there for one day. Then we head for Paris and visit Disneyland. After 3 nights in Paris we head south towards Nice. We take a short visit in Monaco before going to Pisa to eat Italian ice cream. Then we go to Rome to have some more ice cream. The next stop is Venice. After Venice we drive over the mountains and arrive in Vienna. In Prague we visit my brother Willy. Our last stop is Berlin for some chiliwurst before we head back home. That was the plan at least, but as you will see, not everything went as it was supposed to. อันนี้มันไม่ใช่เรือที่เราจะไปที่เราจองไว้อ่ะอันนั้นเซ็งไม่ทันอ่ะรถติดนะตอนนี้เราอยู่สวีเดนนะกำลังขับรถเราจะไปข้ามไปสะพานข้ามไปแล้วก็ไปเดนมาร์กครับเห็นไหม เดนมาร์กไอ้เราอันนี้ไม่ให้กิน กินอันนี้เราไปขับไปจากสวีเดนไปเดนมาร์กแล้วก็จะไปเยอรมันไปหลับในรถเยอรมันรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกตื่นเต้น We were supposed to drive from Oslo to Larvik and then take the ferry to Hirtshals. But the traffic outside of Oslo was going so slow that we missed the ferry. So instead we took another ferry from Horten to Moss and then drove the long way around through Sweden. This means that the 900 kroner I paid for the ferry in advance was lost. It also means that I wouldn't get the much needed 4-hour rest on the boat.กี่โมงแล้วนะ5 ทุ่มครึ่งน้ำง่วงแล้วอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่เดนมาร์กยังไม่ถึงเยอรมันเลยง่วงแล้วต้องหลับ We found a 24-hour gas station and slept in the car that night. So it's 6 in the morning. Been sleeping for about 6 hours, and we are still in Denmark. So we have about 8 hours of drive to get to Amsterdam. So we're kind of behind schedule because we're supposed to be in Germany, sleeping in Germany, but we didn't catch the ferry, so now we are here. That means some serious driving on the Autobahn.ตอนนี้เราอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมแล้วเย้เย็นไหมเย็นพยานเยอะมากรถถีบนักขันมาด We walked around in Amsterdam for a while, and then we found something to eat.
นี่นะมันจะกินข้าวแล้วนะ อันนี้คือปลาทอดกับมันทอดหน้าของตามนี่คือสนิทเซอร์เนาะมันเป็นแบบเนื้อคิดว่าเป็นไก่นะ We were on such a tight schedule, so we could only stay in Amsterdam for one night. ตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งเรือ In Amsterdam, there are several lanes for bicycles, so we had to be careful when crossing the streets. นั่งเรืออีกแล้ว A guided boat tour around Amsterdam's canals cost 15 euros and lasts for 70 minutes. These houseboats might look small and cheap, but they are actually very expensive because of limited numerous moorings. 2,400 families live in houseboats like this in Amsterdam. Our short time in Amsterdam was over and we had to move to our next destination. Alright, so now we are on the highway we are leaving Amsterdam and we are going to Brussels. Amsterdam is the capital of Netherlands and Brussels is the capital of Belgium. So tonight we're going to eat some mussels with fries. That's a Belgium specialty. So the trip is going to take 2 hours. Yeah, some nice weather, hot, 21.5 degrees Celsius, and we are cruising along. So unfortunately we didn't go to Nürburgring because we were too late. I mean, we couldn't make it anyway. So, and it was kind of a long trip there because from here to Brussels it's only 2 hours, but if we're going to visit Nürburgring we have to take a detour and the whole trip will take like 6 hours. ตอนนี้เราอยู่ที่ Grand Place ที่ Brussels. สวยนะสวยไหมนี่นะ If you come to Brussels, you have to eat fresh Belgian waffles. Okay. สดๆนะแล้วก็ดีไหมนะ โอเค โดนจมูก อร่อยไหมอันนี้ไม่แห้งนะ ดูดิ แป้งโดนหน้าเต็มเลย We started the next day by visiting Atomium. Then we headed back to Grand Place to get some more waffles. ใหญ่มาก มากินอีกรอบนึงแล้วอ่ะ กินอีกรอบหนึ่งแต่ที่ปารีสไม่มีแต่ว่ามันอร่อยเหมือนที่นี่นะ Yesterday we talked about eating mussels and fries in Belgium, but we changed our mind and didn't get it anyway. We
hit the highway and headed south towards Paris. นี่ Arc de Triomphe วงเวียนใหญ่ที่ปารีส จำไม่รู้นะว่ามันยังไงเนี่ยเห็นไหมมันเขาขับแบบต้องมีโอเคออกไปแล้วนะเฮ้ยรถเมล์เถียงกับรถเมล์ไม่ได้ไปแล้วครับโอ้ยขับเร็วจังเลย Take the exit. โอเคออกไปแล้วเนี่ยนี่คนข้ามถนนเลยป้าเนี่ยชองเซลิเซ่นี่นะเนี่ยถนนเนี่ยชองเซลิเซ่ที่นี่ที่ไหน นอตเตอร์ดัมโบสถ์นี่นอตเตอร์ดัม ค่ะ ตอนนี้โบสถ์นี่อายุ850 ปีแล้วก็มี anniversary นี่เราจะไปดูของไปแอลร้อนไหม ร้อนนะ If the best waffle is in Brussels, then the best crepe must be in Paris, right? อร่อยไหม Thank you. Merci. Do you want one? You need it also? Just the one. อร่อย อร่อยไหมนั่นใช่นะเหนื่อยไหมอ่ะ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลยเหรอ สลักเหนื่อยเหรอ ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยนะโอเคเนี่ยนะ แต่รู้ว่าเดินมาโคตรไกล โคตรไกลเหรอเราจะเดินไปจนถึงนู่นเลยได้ไหม จริงเหรอ Well, we didn't walk the last bit. Instead, we paid 20 euros to get the bicycle ride. Louis Vuitton ใหญ่มากเลยแบรนด์ดัง บ้านดังอะไรดีพอดีว่ามันไฟแดงเก๋ลุยวิตตองจะไปถ่ายนะ That night we tried a French specialty, escargots or snails. อร่อยเหรอ อร่อยนะ กินน้ำมันเลย อร่อย ที่รักชอบกินหอยเหรอ อร่อยมาก Amory seems to like the snails a lot, but I wasn't too convinced. ชอบกินไปเลยน้ำอ่ะ เป็นไง ไม่ชอบเหรอ At
The next day we went to Disneyland. First we look around in the shops. Then we had some fast food. And after the food we watched a motor show. In the late afternoon, people gathered to see the Disney parade. After walking around all day, it was nice to sit down and vent my feet a bit. Okay. We were about to leave Disneyland, but then we heard that there would be a show in the end. The following day we kissed Paris goodbye and headed south. Alright, now we are on the highway from Paris. We just left Paris half an hour ago. We refueled the car, full tank, and we are heading to Nice. But on the way there we will visit Milan. It's a quite spectacular bridge. Yeah, we'll get there in 5 hours. So it's going to be a long drive today. We're going to drive over 1,000 kilometers, 10 hours of driving. I thought there would be plenty of rooms available in Nice, but as it turns out, all the hotels I called was fully booked. Good evening. Do you have any rooms for tonight? Fully booked. Okay, thank you. Bye bye. So that night, we slept in a car.
เราอยู่ที่นิสเราก็เลยจะขึ้นภูเขาไปดูวิวเฮ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยโอเค เขาขี้หมา โอ้ระวังขี้หมามีขี้หมาเลยโอ้ยเข้าไปตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โมนาโกมอนเตคาร์หรือโมนาโกเฮ้ยเมืองนี้มีแต่คนรวยอยู่มีรถเฟอร์รารี่รถอย่างกระบะฮู้ มีแต่คนรวยแล้วก็รถดีๆแล้วก็นี่มีคาสิโนเล่นอยู่หน้าคาสิโนเดี๋ยวไปเดินไปดูนะจะไปเล่นไหมคาสิโน We look at the fancy cars outside the casino and was hoping that one day we'll get one of our own. Our plan was to reach Pisa that night, so we had to leave Monaco. เฮ้ยเนี่ยเรากำลังจะไปพีซาแล้วก็ GPS มันบอกให้เราขึ้นไปทางนี้ ขึ้นไปที่ไหนก็ไม่รู้ GPS อยากให้มาชมวิว แล้วก็เจอนี้เลยอ่ะเจอวิวนี้อ่ะ แทน เฮ้ย สวย Oh my god We woke up next day to find that Pisa was quite empty. So where were all the people? Oh, they were gathered around Pisa Tower. This was the first time we tried Italian ice cream, and it was delicious. Maybe we didn't do enough research, so we couldn't figure out what else to do in Pisa. So we headed for Rome instead. Thế nào? เราอยู่โรมแล้วนะ ไปถึงโรมแล้วให้ดูนี่หน่อยถ้าหันมาทางนี้นะไม่เห็นมั้งข้างหลังนั่นแหละโคลอสเซียมข้างหลังไหนโคลอสเซียมแต่ตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินเหรอจะต้องกินวันนี้เราเมื่อเช้าเราไปกินไอติมเราคิดเดี๋ยวกินไอติมอีกไหมเดี๋ยวดูกันนะแล้วก็ต้องกินพิซซ่ามื้อนี้เรากำลังจะกินพิซซ่าWe had some really delicious pizza and then went to get some much needed sleep. The next day we went back to Colosseum to take some more pictures and look around. These two guys with Roman costumes approached us. They let us take photos with them, but when we finished, they demanded 40 euros. I told them it was way too much, so they wanted 20. In the end, I gave them 10 euros just to get rid of them. Turns out they were quite rude to tourists. It's fine. It's fine. Very beautiful. มันไปจับตูดใช่ไหมโอเคตอนแรกตามคิดว่ามันเล่นแบบก็เล่นนั่นแหละใช่ไหมแต่มันเวอร์ไปอ่ะถ้าตามไม่ชอบตอนแรกมันก็เล่นนั่นแหละแต่พอถ่ายเสร็จก็จะเอาเงินตูดเลยนะ
Unfortunately, there were lots of police around. So we told the police about this, and they immediately sent a patrol to look for the two guys. We didn't stick around because it would be unpleasant to see them again. So instead we went to Trevi Fountain to throw coins. เราต้องโยนเหรียญแล้วเราก็จะหันหลังไปให้นี้แล้วก็เอาเหรียญแล้วก็ make a wish นะแล้วเงินนี่เขาจะบริจาคให้ Red Cross โอเคแล้วก็เอาโยน3นะแล้วก็โอเคเอาไหม1 2 3 We ate some more Italian ice cream and headed for our destination for the night, Venice. It's not possible to drive around Venice, so the only way is to park on the other side of the bridge and get around by boat. ตอนนี้เราจอดติดกับข้างฝาเนี่ยเลยอ่ะเราก็ต้องออกไปทางนี้มีลุงตุงนั่งแล้วเนี่ยเราต้องระวังอย่าไปโดนต้นโอเคแล้วก็จะเปลี่ยนรองเท้าใส่รองเท้าแตะร้อนนะเนี่ยนี่นะร้อนเหมือนเมืองไทยแล้วนะแม่บอกว่าในข่าวเขาบอกว่าปีนี้ร้อนสุดนะ โอเค A day pass for the boats are inexpensive and gets you around fast and easy. The traditional gondola ride is something you should try once and never again. Why? Because it's extremely overpriced. 15 minutes of ride cost about 100 euros. We enjoyed the view over the Grand Canal, and then we had some more ice cream. On St. Mark's Square, there is a 100-meter tall bell tower. From the top of the tower, you get a great view over the city. In the evening, we took the boat back to our car and returned to the hotel.วันนี้เราตอนแรกเราคิดว่าจะไปเวนิสไปเที่ยวอีกวันหนึ่งแต่ฝนตกอะแล้วก็หนาวหน่อย17 องศาน่าไม่ลมอ่ะหนาว กดเลยกดเลยไม่ได้ไปแล้วครับเราเปลี่ยนแพลนนั่นตอนแรกกะว่าเราจะออกจากนี่4 โมงเย็นนะตอนนี้11 โมงเราก็ไปแล้วนะไปเที่ยวเวียนเหรอตอนนี้เราอยู่ออสเตรียเรากำลังจะกินข้าวกลางวันที่แรกเราจะกินขนมแล้วเราได้สั่งใช่แล้วที่นี่ที่ออสเตรียเนี่ยอาหารเราสั่งมาเราจะได้เยอะเราสั่งจานเดียวแล้วก็ดูก่อนก็จะกินขนมไม่ได้โอเคแต่ว่าถ้ามันไม่เยอะไปมันก็ดีนะเราจะได้กินขนมได้น้ำหน้าแดงเหรอเนี่ยก็น่าแดง
แล้วอาหารแล้วนี่กินยังไงอ่ะ น่ากินมากมัว กินเลยกินเลยเอ๊ะแต่ว่าเขาจะให้กินอย่างนี้เหรออร่อยไหมอ่ะ เขาจะมีจานนะ ใช่น่าจะมีจานหรือว่ากินยังไงเราจะกินจากนั้นหรือว่า ยกกระทะออกนะ นั่นนะเอายกออกใส่ในจานอย่างนี้เหรอหรือว่าอย่างไงอย่างนี้มั้งหรือว่าเดี๋ยวเราถามเขาได้ไหม We eventually finished dinner and slacked for the rest of the day. Our first attraction in Vienna was the Nachtmarkt. This is a food market open every day except Sundays. You could get all kinds of food here. When we were in Venice, we wanted to go to Burano to see the colorful houses, but the weather was too cold, so we skipped it. Instead, we went to see the colorful houses in Vienna, which is the Hundertwasser house. If you come to Vienna, it's almost mandatory to visit the famous Ferris wheel. The giant Ferris wheel is located in an amusement park. Most of the roller coasters were too scary for us, but this one wasn't. ขึ้นไปสูงมากเลยนะ กลัวเชือกขาด เป็นยังไงบ้าง สนุกดี มองหัวนิดหน่อย สูง แต่แรกมันก็ขึ้นไปขึ้นบนสุดเลยนะแล้วมันก็ลงมา แต่ว่าก่อนมันจะลงมันก็หมุนเร็วกว่านั้นเลย เรากินข้าวเสร็จแล้วก็มองไหมอ่ะมองกันหมดเลย มองกันหมดเลยโอเคเป็นช่างมันเดี๋ยวเราจะหนีประเทศแล้ว มีความสุข เราจะไปพราก มีความสุขเพราะว่าได้กินอาหารไทย ได้กินข้าวของไทยด้วย โอเคขับไปอีก3 ชั่วโมงไปถึงพราก After 1 hour of driving, we crossed the border to Czech Republic. At the gas station, I paid for road tax and got a sticker. The sticker must be placed on the right side of the front windshield for inspection. Huh? ตอนนี้นะ นี่เราอยู่ที่พรากเมืองพรากเรากำลังจะไปกินข้าวอาหารเช้า แล้วที่นี่ก็เย็นสบายดีนะไม่หนาวไม่ร้อนไปนี่นะเป็นยังไงอ่ะพรากดี เย็นดี เย็นดี ก็เรายังไม่ได้ไปเที่ยวเลย ยังไม่ได้ไปแอลอ่ะครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวอร่อยไหม ค่ะ เราไปกินซูชิบุฟเฟ่นี่มีอันนี้นี่อาหารเย็นด้วยแล้วก็นี่ก็อาหารร้อนอยู่ข้างบนก็มีของหวานด้วยเนี่ยก็มีของหวานด้วย My brother Willie lives in Prague.
He was our city guide and took us around town. This is the famous astronomical clock. Charles Bridge is a nice place to be in the afternoon. When I found you in the midst of still, child blue, The train leads to the top of Petrin Hill. and lingers my trail. My dreams came true. Just We decided to take the stairs up the tower. Eventually we got to the top and enjoyed a great view of the city. but till the toes is made. Why never to be? เดินไปไหน เราจะเดินไปกินอาหารเช้าที่ร้านอินเดียเป็นบุฟเฟ่ต์ The food in Prague is quite inexpensive compared to the other countries we have been in. Amory wanted to go shopping, so what is a better place than Outlet Fashion Arena? Here there are lots of brand stores. After many hours of shopping, we finally left Prague and headed north towards Berlin. Nào, จมูกเย็นเลย เราไปถึงเบอร์ลินแล้วตอนนี้เราอยู่ที่พ็อกซัมเมอร์กลาส มาหาไส้กรอกกิน ม อ่ะ หาซิกเมียบังจะมี ไส้กรอก เนี่ยดูข้างบนสิ เปลี่ยนสีด้วย สวยไหมอ่ะ We were told to try a German specialty, which is Schweinshaxe, or pork knuckle. It's served with potato dumplings, red cabbage and sauerkraut. The next day we went to a food market, where we had some ice cream. Then we visited the memorial to the murdered Jews of Europe.ถ้าเรามาเยอรมันหรือว่าถ้าเรามาเบอร์ลินเราก็ต้องกิน currywurst มันเป็นไส้กรอกเยอรมันแล้วใส่กะหรี่กินกับทอดหรือว่าจริงๆก็กินกับขนมปัง Our last tourist attraction for this trip was the Berlin Wall. We enjoyed the sunny but cold weather before we set course for Norway. On the way back, we stopped an hour for food at some random German hotel and restaurant. There was one last thing we had to do though. We were still in Germany, it was night, and there was no speed limit. Oh yeah. Unfortunately, I couldn't do wide open throttle. If I did that, the turbo would cut off and I would have to restart the car. Yeah, even BMW had its issues.